Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, non kimi lun karjan ilitum prapjin pen langlong ita prangpo, alun karjan amen ke alo, Pi Ekopai, Ruve Sini production si ilitum langlong ikpo. Lasi pini ke labangso lun karjan along komatsi cheparjan ikma, ilitum labangso lam arjan pen nangton lang iklonang. To tangte, a video le start iklonang. Labangso lun karjan atum cheparjan the iklongpo, kachethangklong mate arji kemenei actress aphan, alangli men Sami Malin Tissopi. Lapen labangso lun karjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke Thare Prince Engleng. Alanglitum aphan ilitum labangso lun karjan along alangtum cheparjan the iklongpo. Pi Ekopai labangso lun karjan aphan direction dun abangphu amen ke Jorson Bey. Lapen labangso lun karjan along arji kemedun abangphu amen ke Ricky Teron. Labangso lun karjan aphan mohor kenedun abangphu amen ke Montu Kro. Lapen labangso lun karjan along cherak pachetudun mate complete producer abangphu amen ke Malong Timung. Ilitum labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen Ruve Sini production alongsi ilitum langlong ikpo full video, lasi ilitum chonghong ding lonang kelanglongji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong video mate actor actress video lang verite, nangtum handshake channel option subscribe inon. Pini lam arjan lasi kangtonlo, kurvangthu.